Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A papa di den e kai Kolonel Q Asem fu a legre fu Saanan, a be teke peesi enke ede pisi fu a legre fu Saanan, bevelhebber, sigisi mun langa. Da na tapu fodewooko 27 dei fu oktober di pasa, dan president Chandrikapersad Santokhi wei en toon bevelhebber fu a nationaal legre fu Saanan. Dati wani taki ne en na a basi, a amba basi fu a legre bigin fu a dei de. President Santokhi tyai kon a fesi taki a de wan bun sani, en a papa ya so a tyai enseefi na a fasi taki gaan lanti kan gi en a wooko ya. A ministeri fu gusontu toli, Volksgezondheid, a ini Saanan o feti taanga taanga anga a siki di den e kai baarmoederhalskanker. A strategisch plan fu den di den sikiifi, dan a ini den ten di pasa a baka ya da den presenteer en. Pe a minister fu Volksgezondheid, Masaa Amar Ramadhin, tyai kon a fesi taki a ini a yali 2030, dan na 60% den wani saka a siki ya so. Dati wani taki efu 100 sama be e kisi a siki ya, da 60% fu den sama ya no mu kisi en moo. Dati wani taki den o feti taanga anga a siki ya fu a mu saka gwe a ini Saanan, dati na baarmoederhalskanker. Na tapu tudewooko 25 dei fu oktober di pasa de, dan a minister fu Justisi nanga Polisi, Masaa Kenneth Amoksi, dan a taki anga omen guupu di e luku veiligheid na a pisi fu Nieuwe Haven. Fu di a de so taki a ini den ten di pasa a baka ya, da tyaipi droga den fende na Nieuwe Haven, da a minister be fende en fu bun fu taki, sidon a tafaa taki a makandaa nanga den veiligheidsdiensten fu seeka sani moo bun na Nieuwe Haven. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.